Prvi petak posle Uskrsa veoma je poseban dan u srpskom narodnom verovanju i slavi se u mnogim našim krajevima samo pod različitim nazivima. Ima više naziva, svetli je zato što je u svetloj nedelji. U nekim krajevima je poznat kao istočni, ali i sebični i blaženi. U nekim krajevima Srbije blažiti znači jesti blagotu, mleko, sir, kajmak, pa ovaj poslednji naziv upućuje na još jednu posebnost ovog dana. Reč je o jednom od retkih petaka u godini kada se ne posti. Svetli petak se još zove izvor lečenja, jer na ovaj dan vernici odlaze na obližnji izvor i umivaju se radi izlečenja od mnogih bolesti. Ovaj petak je dan u Svetoj nedelji posvećen proslavljanju presvete Bogorodice, koja se danas u bogosluženju naziva živonosni istočnik. Zato je reč o danu posvećenom ženama i majkama koje danas ne bi trebalo ništa da rade. U nekim krajevima Srbije žene na Svetli petak treba da porane i u ranu zoru odu na najbliži izvor ili vodicu gdje se umivaju, piju vodu, beru cveće, vesele i vraćaju se kući tek uveče. Veruje se da će im tako cijela godina proći u sreći i veselju. Na ovaj dan se u selima oko Niša i Pirota ponovo farbaju jaja, kao i za Uskrs, samo što su ova namenjena mrtvima. Ona će biti odneta na groblja u ponedeljak.